Bonzour, mo apel Cindy, mo enn travayer di sex, mo abit Petite Rivière. Mo'nn fer sa travay la, mo ti ena laz 15 an, sa pou fer 18 bann ane ki mo fer sa travay la. Mo fer sa metie la depi lontan. E se, ti ena bann problem familial, problem ti, se lamizer. Apre, enn zour, mo swiv bann kamarad ki dir mwa nou ale, al rod enn ti trasman. E se koumsa ki mo'nn al trase premie fwa Grand Baie. E la, mo ti gagn klian. Tou pas korek, mo ti resi gagn enn bon lamone. Bon, premie fwa kan mo ti fer sa travay la, mo ti gagn lafreyer, atansion ki klian la tap mwa, ou mo pa kone mwa, sipa li ras kas la, li fer violans avek mwa. Se enn ti mo pli gran lafreyer. Avan, mo fami pa ti kone si mo ti fer sa travay la, 18 an de sela, me mintnan mo fami, mem mo zanfan, zot okouran tou seki mo fer. E premie fwa kan mo ti dir mo fami sa, e zot ti santi zot pa bien, e zot ti ena enn lasagrin. Mo rapel mo mama dir mwa koumsa la, li pa kont dakor avek sa, parski ena lamor ladan, apre ena bann risk. Pou li, li ti kontan, swete mo gagn enn dimoun mo marye, mo ankor zenn, mo kapav refer mo lavi. Touzour bann koze gran dimoun, asepte manze, kanmem bred mouroum avek satini, diri sek pa fer nanye, mem si nou pa manz gramatin, nou manz tanto, me zot pa ti dakor. Apre, finalman, zot inn oblize asepte. Bon, defwa, klian korek, defwa ena travay, defwa pena travay. Apre, mo organiz mo travay inpe pli boukou dan aswar avek apre lor portab. Mo pa al tro lor semin, koumadir. Mem si mo al lor semin osi, si klian la vinn koz avek mwa, mo travay pou deroul dan lasam, pa andeor. Ale, ale, kan mo finn vinn lor semin, koumans ena bann ninport, wi, si mo gagn lafreyer, inn viz mwa kout kanet, inn zet delo lor mwa, enn fwa ti pran delo mazout, ti melanze, ti avoy lor mwa, e si mo'nn deza pas dan viol tou. Donk, enn klian propoz mwa zantiman, dan mo'nn rant dan so loto, kan nou'nn rant dan baz, li pa ti tousel, li ti ena pli, li ti ena so de kamarad ki zot inn viol mwa. Wi, mo'nn pase dan problem, mo'nn pase dan sok. Bon, kan mo'nn pas dan viol, mo osi, mo'nn fer enn demars pou mo al lapolis, mo bann kamarad ti dir mwa pa bizin ale, zot pa pou pran kont, me kanmem mo finn eseye. Pou mwa, mo parey kouma tou dimoun. Mo rapor exper inn vini, la osi inn vini, apre enn an ki mo gagn sa rapor la. Kan inn vini, inn dir mwa pa'nn gagn nanye. Si mo ti bles boug la, ouswa ti ena disan, lerla ti kapav gagn li. Me kapav krwar mo ti temwin, inn ramas plizier zafer pou sa bann malfeter la pa gagn zot, non. Tou. Tou mo linz, tou prezervatif, me ladan, tou prev ladan. Bon, pou mwa, letan mo get sa bien, mo trouve kouma enn diskriminasion plito, parski swadizan akoz mo enn travayer di sex, savedir ki mo pa gagn drwa gagn okenn problem, savedir zot rezet nou. Savedir si mo pa ti enn travayer di sex, ti pou gagn, vit vit ti pou gagne. Me pou mwa, sa bles mwa, fer mwa dimal. Bon, sinon, mwa, kan mo al avek mo bann klian, mo servi pli boukou prezervatif. Si zom la pa kapav met prezervatif zom, nou ena de prezervatif, nou ena pou fam, nou ena pou zom tou. Si zom la pa le seki pou fam, pa le seki pou zom, mo ena seki pou fam la, mo servi. Se toultan ki mo'nn kapav protez mwa koumsa. E pou mwa, si enn dimoun dir mwa met enn larzan anplis, non, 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 mo pa pou aksepte. Apre, mo fer mo tes sak 6 mwa. Parfwa, dan enn an, enn fwa, mo fer mo tes. Savedir, kan mo'nn fer sa bann tes la, si arive mo kone mo ena sa maladi la, mo kapav koumans al sant, koumans bwar medikaman la, koumadir avan li atak mwa plis. Avan pou mwa, VIH ti fer mwa gagn per, wi. Me mintnan, mo pa per li, parski ena bann malad ki pli grav. Pli grav ki li, par exanp, ena bann malad epatit, ena bann malad kouma kanser, diabet. Me sa bann malad la, mo per plis ki VIH. Parski VIH, si to bwar to medsinn, to korek, zame li pou resi atak twa, zame li pou resi zet twa, e to pou viv ziska ler ki Bondie, ziska ler ki Bondie bizin twa. Mwa, si mo'nn swazir parapli rouz, parski kouma mo'nn tande ki li ed bann dimoun, par exanp, maladi, ed bann, par exanp, kouma si pe gagn bann problem lapolis lor larout, gagn bann avoka gratwi, li touzour prezan. Mem ena bann lezot zafer osi. Me seki mo kontan, lontan bann lapolis ti pe fer boukou domine, me depi kan parapli rouz inn existe, avan zot pou trap nou, zot bizin, koumadir, fer inpe bien sir, ou konpran? Parski nou ena tou dan nou lame. Se sa, Me avan mo ti rant Parapli Rouz, mo ti deza pe lite, me mo ti tousel alepok la. Ena plizier plas mo'nn ale, polis de polis. Mo pa'nn resi, me kan mo'nn gagn Parapli Rouz, pou mwa, koumadir, mo'nn gagn enn lafors, enn bel lafors, hein, e mo fier, mo kontan. Bon, pou mwa, mo ti kontan arete, me si pena okenn swa, me mo travay pou kontigne mem. Amwin, si mo zwenn loto, si mo gagn enn loto, mo kapav arete, swa mo gagn enn mari. Enn mari ki kontan mwa vreman, ki pou donn mwa tou mo neseser, si, wi, lerla mo kapav arete. Avan, mo ti avek enn klian, se klian la mem ki'nn vinn mo mari. Mo dir, antan si enn klian, li pou pli konpran mwa, nou sorti ansam, li kone kouma mo ete. Me malerezman, kan li ti ankor klian, li ti pran. Kan li'nn marye avek mwa, nou'nn marye sivil tou. E kan li'nn marye avek mwa, nou dir nou pou fer nou lavi, mo sanz mo lavi. Me li koumans pa donn mwa nanye, kouma nou koumans marye, nepli parey kouma avan, kas mem li pa donn mwa, e mo ena mo zanfan, e pa ti so zanfan sa, ti mo zanfan pou mwa. Koumans fer enn bann manier, li kit lakaz, li ale, pa donn mwa nanye, me finalman, kan li pa donn mwa nanye, ki mo bizin fer? Mo bizin retourn dan atrasman la, hein. Bon, mo'nn deza poze et sa, et mo larout, hein. Mo'nn deza travay, me apre mo'nn finn gagn problem ek patron la, mo trouve se enn la fer domine, avek apre, plis apre ki, koumadir, li ti kone kouma mo ti ete, tousala, ti ena enn bann santaz ki ti deroule. Me lerla mo'nn aret travay ar li, e deza al rod travay dan bann lezot plas, zot rod bann papie moralite, enn. Apre zot kone ki mo bien rekonet. Kan zot kone to bien rekonet, zot pa pran twa pou travay. La, si mo al rod travay la, bann la konn mwa, zot zame zot pou donn mwa enn travay. Enn fwa mo pe pas kot magazin, li pe dir li pe rod vandez, letan mo dir li, be, pa kapav pran mwa pou travay. Li dir mwa, non, li'nn fini gagn vandez, me pourtan li pe rod vandez. Zot pa pran nou pou travay. Nou pa gagn mem travay, nou. Bon, sinon, pou mwa, mwa, mo korek, mo open, mo pa gagn traka, mo pa onte, e okontrer, mo fier de l'être, e mo pa gagn traka dimoun. Okontrer, kot mwa dan landrwa, tou bann dimoun kone ki mo enn traser, me selman personn zame montre mwa, mo bos toultan latet ot, toultan bann kriy mwa madam dan landrwa laba. Bonzour madam, bonswar madam, samem zame finn vinn koz bann koze deplase avek mwa. E mo pa gagn traka personn, parski personn pa pou donn mwa. Pena pou gagn traka personn. Mo ena trwa zanfan. Mo zanfan, li okouran, me selman, pou mwa, mo bann zanfan, zot pa finn kas latet avek sa. Parski souvan, bann dimoun finn koz enn bann move koze, dir twa ma par isi, twa ma, etsetera, etsetera. Me kan zot vinn dir mwa sa, mo dir zot napa pou pran kont, parski zot pa donn twa nanye. E kan to dan problem, kan to pou tonbe, to pa pou trouv zot, se to mama ki to pou trouve. E zot inn konpran, e okontrer, dimoun ti dir mwa, enn zour, sa zanfan la grandi, ki moman li pou resanti li? Be, ala, bann zanfan la inn grandi, mo pa'nn trouv seki dimoun ti dir mwa, bann la pou vir ledo, pou dir ki kalite mama. Okontrer, mo'nn dir mo bann zanfan, sa bann dimoun, fer atansion, seki bizin respekte zot. Fer atansion, zame zot azour sa bann dimoun la, ouswa al fer sinifian. Mo ena enn tifi 12 an. Me si apre demin, li dir mwa ki li anvi fer mem travay avek mwa, mo pou explik li ki bann konsekans ena dan sa travay la. Parski c'est à lui de voir si li anvi, si li pa anvi. Mo kapav anpes li, la, kan li ena 12 an, 17 an, me kan li gagn 18 an, eski mo pou kapav kontrol li? Mo pou zis explik li. Bon, kan li deza trouve mem, li gete bann fim, li trouve, mo fer li parfwa get bann fim, par exanp, bann anket kriminel, kouma sa deroule. Mo fer li get bann kronik kriminel, li trouve kan enn fam ki pe al trase, etsetera, ki sa, ki isi, ki laba. Mwa, mo ti a kontan ki ena enn ti travay, mem pa enn bel travay, enn bon lavenir, enn ti travay.